Sakit ng ahon dito pa Tayak Hills, puking inang yan. May malaking gagamba dito mga tropa. Ayun oh, putang ina oh. Eh, ayun oh. Mayroon pa isa. Ayun oh. Saan na? Sa may dahon oh. Shit. Takmain natin. Ayun oh. May kinakain. Laki. Teka lang, baka main ko. Ay puta, di ko madakma. Basta ayun o isa, laki o. Ayun o.